Shalom. Horas Mahdita Saluhutna. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pasahaton tusude ruas namar pungu di Tikion. Namandohoti parmingguon. Horas selamat beribadah madihita. Suang songonin ang tuna mandohoti parmingguon di live streaming melalui YouTube HKBP. Jalan Lurah, Pasat Hamis, selamat beribadah. Tapukama parminggota dina marende hita sian buku ende nomor 20 tolu ayat sada sahatu tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni alaknya Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, na tumo palangi dohot tanoon, amen. Ikon songonido hataku naruar sian pamangaku, dang mulak butih tuau, ikon bahenon na do lomoni rohaku, jala ikon manjadi do umbahen nahu tongos. O sudehamu akan namauas, romahamu tu aek, jalahamu akan nasomar hepeng, romahamu manuhor dohot mangaton, say romahamu manuhor anggur dohot susu, unang pola marhepeng manang marpanuhor, say lului hamu majahoba, bisan tarbaen dope jupang ibana, jauh hamu ma ibana, bisan jonok dope ibana, haleluya.
yang mahita, ale Tuhan debata pargogona sohatu dosan, nabadia doho pardosa do yang gohami, alai diondingi hodo akan namarhaposan jalan nama porus tuho, alani i rohami tuho, mangasahon asini roham, say unang tulak hami sian jolong, akup ni i lehon dihami rohana girgir tumangihon hatam, asa huboto hami mangulahon lomo ni roham, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhatta nomor 25 ayat 1 ayat 2. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik naparjolo sahatu pasapuluhon, songonon madidok, patik parjolo, audo jahoba debatam nina debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sombaon manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata ianggo soture dalana, ai ona huhumna do sogot akan namar sineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamu ma pabadiahon ari minggui, dina ono maari ma ulahamu nasa si ulomu, alai anggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasa dari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe namangebati hutam, ai dina ono mari do di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana diari papituhoni, dibahine do umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradian nai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangat pomudona torasmu asa martuaho, jala leleng mangolu, di tano naninehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon unang ho mamunu, patik papituhon unak ho mangalakup, patik pawaluhon unang ho manako, patik pasiahon unang ho olo makatindakon hata nasotututu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu,
dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang na posona bawa, manang na posona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Behado pandok ni debata taringotu patik na sapului ondo, audo Jahoba debatam nina debatata, pargogo na sohatu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sundut patoluhon, rodi sundut paupaton, pinopar ni akan na sogoroa diau, alai asido rohaku di akan na maribu-ribu, akan na marholong roha diau, naso mangalaosi patiki. Rap mangido gogo mahitatu debata lau mangulahon na hombartu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombartu patikmi. Amin. Tapuji matu hatta marende sian buku ende nomor 172. Topotima dosata diadopani debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan, para siroha midahami nadangolon, narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi, di bagasan hajahaton do hami tubuh, jaladang adong haporsiaon di bagasan roha nami hian, saluhut do hami mandimbil sian aka dalanmu, macai godang do pangalasion nami di patikmu, alai ingot mahami ale Tuhan, alani denggani basam dohot asini roham, sai unang paingot-ingot aka dosa ni haposoon nami, dohot pangalasion nami, sai ingot mahami hombar tu asini roham, dohot denggan di masam alani guarmu, ale Tuhan Yesus, marpa muati maroham di dosa nami nagodangi. Amin.
baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonon do hata ni Jahoba, unang ho mabiar, ai audo siluluhon ho, nunga pola hujau goarmu, au napunaho, hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Tapuji matuhata, buka ende nomor 178, ayat sada dohot tolu. Hatani debata epistel di Mingguta Sadarion, imanatar surat di buku Rom, bindu onom, mamukasian ayat 15 sahatu ayat 20 tolu, Rom onom mamukasian ayat 15 sahatu ayat 20 tolu, tajahama namarsi alus-alusan. Atong beha nama mardosa mahita ala ginonggoman ni asini rohai, dada ginonggoman ni patiki hita dauma anggoi. Alai maulia tema di debata, ala salpu tiki pangadopan muna didosai, gabe pangoloi hamun waeng sian nasa rohamuna, diruhut ni poda, naung sahat tu hamu. Ruhut ni jolma ma hu umpamahon, ala ni hagaleo ni daging muna, ai songon naung pinas sahat muna akar ruas muna gabe pangoloi di hodaron dohot dina so uhum mangulahon na so uhumi songonima pasaat hamun waeng akar ruas mutu hati goran lao pabadiausa. Atong dia do parbue muna disi akana hinailahon muna anggon waing ai hamatean do hapateanna. Rap hita di ayat 20 tolu. Ai upati nuhor ni dosa do hamatean, alai basa-basa ni debata do hanguluan saleleng-lelengna, mari hite-hite Kristus Yesus tuhatai. Ido yang gosahatna, martua do akana tumangihon hata ni debata jalah nau peopsa. Amin.
Marende sian buku ende nomor 214. Tindakon maha porsiautai songo nahina tindakon ni adongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogona suatu dosan na tumopa langit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imanati nubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di parbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumao na bernit di pangumuhan ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubano toru dung ditanom na mulak mangolu diari patuluhon na manai tu surgo lau undul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ala Kristen akan nabadia dohot dia sesani dosa dohot dia tai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot dia ngoluan na sora sudah amin. Tabege matik ting na masa di huriata. Shalom. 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 Tikting di mingguta sadarion Minggu 30 Oktober 2022 Minggu napa 20hon dung Trinitatis doho topik Minggu guruhon nadenggan pasohot najat di bagasan bahasa Indonesia didok belajar berbuat baik berhenti berbuat jahat. Na parjolo marturia 3.2 persembahan delaspus dana pensiun. Pada hari ini Minggu 30 Oktober 2022 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan delaspus untuk dana pensiun HKBP
bulan Oktober 2022. Adapun persembahan tersebut diantar ke depan bersama dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke dalam kotak yang sudah disediakan. Yang berikut 5 pemberitahuan 5.1 pemberkatan nikah warta yang kedua. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah saudara Roni Samuel Sinaga Eskom, putra dari Bapak Tumpak Sinaga, Ibu Animor Manalu almarhum, yang beralamat di Perum SR Indah nomor 29 Blok E RT 15 RW 3 Air Sebakul Bengkulu, anggota HKI Bengkulu, Resort Bengkulu, dengan saudari Yesi Erpan Boru Simatupang, putri dari Bapak Yus Effendi Simatupang, Ibu ER Panjaitan, yang beralamat di Perum Tridaya Indah 2 Blok A 2 nomor 5 Bekasi, anggota jemaat HKBP Jalan Lurah Cimahi. Rencana pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Sabtu 12 November 2022 di HKI Bengkulu Resort Bengkulu. 5.2 Ibadah penutupan sermon week ataupun kategorial. Pada hari Rabu 2 November 2022 masuk pada pukul 19 WIB akan dilaksanakan ibadah penutupan sermon week kategorial bertempat di gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi. Dimohon kepada semua seksi ataupun kategorial supaya mengisi kor dalam ibadah tersebut. 5.3 Pesan ataupun tona Sinode Godang. Setelah pembacaan warta kita akan mendengarkan pesan ataupun tona Sinode Godang yang ke-66 HKBP tahun 2022. 5.4 Pesta Puncak Tahun Kesehatian. Pesta Puncak Tahun Kesehatian HKBP Distrik 18 Jabar Tengdeye dilaksanakan pada hari dan tanggal Minggu 30 Oktober 2022, yaitu hari ini, waktu pukul 9 WIB sampai dengan selesai, tempat Gedung Istana Kana Kawaluyaan Bandung. Acara manortorhon silua dari setiap resort, dan gereja kita memberangkatkan seksi lansia dan peserta angklung. 5.5 Panitia Natal 2022 dan Tahun Baru 2023. Panitia Natal 2022 dan Tahun Baru 2023 sudah terbentuk kepanitiaannya sebagai berikut: Ketua Bapak Sintua J. Simajuntak, Sekretaris Bendahara Bapak Situa HM Tambunan, Koordinator Seksi Acara Bapak Pendeta Todotua Sirait MTH, Koordinator Seksi Konsumsi Ibu Nonya B. Simanjuntak F. Woru Tampu Bolon, Seksi Perlengkapan Bapak Sintua RML Sinurat, Koordinator Dekorasi Pebrido Sihaloho, Humas Bapak Sintua JH Hutagaol, Seksi Keamanan Saudara Bribda Daud I Manurung, Koordinator Multimedia Bapak Situa JN Panjaitan. 5.6 Pesta Gotilon HKBP Jalan Lurah Cimahi tahun 2022. Untuk mendukung program dan anggaran HKBP Jalan Lurah Cimahi, maka pada hari Minggu 27 November 2022 gereja kita akan melaksanakan Pesta Gotilon tahun 2022 dengan rangkaian kegiatan sebagai berikut. Yang pertama, ibadah direncanakan 1 kali kebaktian digabung dengan sekolah minggu masuk pukul 9 WIB. Yang kedua, perayaan ataupun pesta, pengumpulan persembahan dari jemaat atau sakti-sakti dari setiap week, tortor dari setiap kategorial, lelang antar atau pesanan berupa ayam napinadar, ayam gota, ayam gule, parsel buah. Harga lelang makanan sebesar 400.000 dan parsel buah 300.000. Lelang umum berupa songket, tumtuman, ulos dan lain-lain. Adapun susunan panitia Pesta Gotilon mungkin nanti bisa kita lihat di mading. 5.7 Kegiatan rapat. Sehubungan sudah menjelang akhir tahun dan menindaklanjuti manajemen baru ataupun sentralisasi keuangan HKBP,
maka akan dilaksanakan rapat program dan anggaran seksi kategorial untuk tahun 2023 gereja kita. Adapun jadwal pelaksanaan adalah Senin sampai Sabtu antara tanggal 17 sampai dengan 29 rapat seksi-seksi, Senin 31 Oktober 2022 rapat dewan, Selasa 1 November 2022 rapat parhalado, Sabtu 5 November 2022 rapat huria, Minggu 6 November 2022 rapat resort. Oleh karena itu dimohon kepada dewan dan seksi untuk dapat melaksanakan rapat tersebut sesuai dengan jadwal yang sudah ditentukan. Sonari Saatma Tuna Majaha Tona Sinode Godang. Tona Sinode Godang HKBP Napaono Pulono Pon Mandapoton Nahina Holongan Sude ruas dohot parhalado ni HKBP dinganan nabe asni rohama dihamu dohot dame sia debata amata dohot sian anakna Yesus Kristus Tuhatai, amen. Tapuji ma Tuhata Yesus Kristus rajani huriai nasai marsihohot mangaramoti dohot mamasu-masu huriana di nasaragam ni pakobasion nai di bagasan pangaramotian nai do nang pardalan ni Sinode Godang HKBP Napaono Pulono Pon di Parhutaan Seminarium Sipoholon Tapanuli Utara di bagasan ruhun ni hahipason namar perdomuan tu Covid 10 sia sinodangan ni tema marsyurupan mahamu mamorsan akka nadokdoki ima dalan mangaradoti patik ni Kristus Galatia onom ayat 2 dohot subtema marhite aturan dohot peraturan nadumenggan dohot sentralisasi parhepengon HKBP marhiras niroha pahitsaton pakobasion di partikian digitalisasi marhite tema dohot subtemaon dihirim do asalam marsyurupan hita diragam ni akka ulaon par huriaoni dibuka do sinodei marhite pertangyangan dohot ulaon nabadia manogu hut patoruhon sude parsinode madohot cita di bagasan tangiang dohot todi parhaha maranggion manotopon aka haputusan nama cayarga jalan nama cabalga pakorhona tu pardalanan ni pakobasion di HKBP tujolo ni arion tahala codo nang haroro ni aka panggonggomi natakas mangalehon pakirimon dohot pamikirion tusune parsinode marhite hata huhuasi pinasahat nasida anggiat sisada urdot huriai dohot panggonggomi paturehon panahit sosial namasa naboi manegai ngolu ni masyarakat dohot bangsota songoni asa marsyurupan paturehon haipason dohot parnguluan nalam tuhitsatna songoni dohot haroro ni Kapolda Sumatera Utara tarlumobis sambutan Presiden Republik Indonesia Bapak Insinyur Haji Joko Widodo dipangunjungi ni sinode namanosohon hinarikot ni parsidohoton ni HKBP mangurupi patuluson aka ulaon pinatupan ni pamaretta majaga hadameon ni bangsota puhut lam marsitutu pataridahon haret taun ni sude ruas nang parhalado di sude inganan tarida do parhicat ni pakobasion ni HKBP sian barita jujur taon na pinaadar ni opui eporus lamartopi do usaho dohot parsitutuan ni huriata manggohi tanggung jawab tudana pensiun HKBP sigararota dope 12,7 miliar digarar kantor pusat ma 5 miliar sian naung dianggarhon tu tahun 2022 asa si papungota 7,7 miliar nari mangalunasi utak tai ditotopon parsinode do asa marhusor ma dana pensiun manfaat pasti gabe dana pensiun yuran pasti mauliate ma di pasahat Sinode Godang tusude ruas dohot parhalado ni huriata na dohot mangurupi dana pensiun tai akup ni dihama masa ni pandemi Covid 10 siai lam tuhicatna dohat tawon ni huriata mamake teknologi informasi
laho pahebakpon pakobasion parsitutuon ni sude ruas dohot parhalado manupahi dalan pature-turehon aka arta ni HKBP songoninang parsidohoton ni HKBP diaka ulaon oikumenis diparukilhon parsinodedo nang akan namasa di sadok portibion na pinarukilhon ni sidang raya huria saportibi ima porang Ukraina dohot aka porang diaka inganan na asing diparukilhon parsinodedo nang aka isu publik termasuk kerusakan lingkungan hidup tanah adat pelecehan dohot kekerasan seksual hobartu panidangion ni haporsiauta ikon parsidoho do ruas dohot parhalado ni huriata mangotapi aka kerusakan lingkungan na menegai torob bagas dohot gereja ditangyakon parsinode do aka korban asa margogo laos dihamauleatehon do nang aka pangurupion siaka huriata na mangurupi aka korbani hehe sian parukilon boloni bagas do dihatai di sinodei dalam pasauton sentralisasi parhepengon HKBP dung jolo dipatupa aka pakatayon na bagas diganup tirket ditotopon sinode godang do balgani situhukon ni huria tu program sentralisasi ima 55% sian potensi parhepengon diganup huria tu pusat laho manuhu program resort distrik dohot hatopan songoninang manu parbalajon ni sude pangula ni HKBP na pinabakit ni Eporus ia potensi parhepengon ima 10 sada pelian na mangihut on ganup minggu pelian ibadah sada A pelian ibadah sada B pelian 2 pelian ibadah pertangyangan pelian ibadah sermon kategorial pelian ibadah partupolon manang pamasumasuon, pelian ibadah ulaun nabadia, pelian ibadah khusus manang kasual, pelian hamuleateon, pelian persepuluhan, pelian bulanan manang tahunan jemaat, si pasahaton mai tu pusat lumabatna di ari patuluhon ni ganup minggu marhitei dang sisarihonon ni ganup huria be anggaran resort, anggaran distrik, nang parbalajon ni pangula ni HKBP na tinugason ni Eporus parhepengon sentral manang pusat nama nuhuki. Jala 45% nari nama natading di huria si pakeon tu program pakobasion ni huriai. Nunga nania leleng na dihasiholi huriata hasasaud ni sentralisasion ala tahirim marhite sentralisasi parhepengonon lam hicat pakobasion ni huriata mangalehon dalat tusude huria dohot pangulana patupa aka inovasi dohot kreasi laos mangotapi aka hamaolon namar pardomuan tumutasi pelayanan dohot dana pensiun dung mamolus panigation natakas di tirket huria resort do distrik ditotopon sinode godang tado amandemen napaupaton aturan peraturan HKBP 2002 padenggaton aka namar pardomuan tu harwason tu sinode godang 2024 dohot sentralisasi parhepengon songoni namar pardomuan tu pamaheon ni teknologi di pakobasion ni huria pakiotama amandemen aturan nai baruon mamuka sian tanggal sada Januari 2020 sai diurupi di pargogoi jala di pasu-pasu tuhat tamasude ruas nang parhalado ni HKBP patuluson aka ulaon na tau pahoton haporsiaon nang pahisaton ngolu ni sadok HKBP taingot mahatani tuhata di Jeremia 20 sia ayat 10 sada nama dok ainunga takas subotos sakap akan nahusakapi taringot tuhamu nina Jahoba sakap hasonangan dotahe dada tuhamagoan asa ahu mengalehon tuhamu ujung na hina lunguton muna
Seminarium Sipoholon 27 Oktober 2022 tabe mardongan tangiang atas goar ni sude parsinode tertanda tangan Eporus HKBP Bapak Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Songonima titing namasa di mingguta di bagasan tikion dohotona sinode Tuhama nama masu-masuita saluhutna. Shalom. Tapuji matuhata tap marendesian buku ende nomor 30 uhut tapasahat piliata. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ati-ati dohut pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita salhuna songonima nang amanami inanami na po sebulong ng bajar-bajar na marminggu di Jabu secara live streaming hupasa tabi matuhamuna hata horas. Ia nagabe jamita di parminggo ta sadarion imanatar surat di panurirang Jesayas bidu sada mamuk kami san ayat 10 1 ayat 20. Tabigema jamita di bagasa sadarion. Panosoina madokon paubahon roha. Marburi mahamu urasi hamu dirimuna paholak kamu mah hinaroani pabahenan muna sian joloni mataku pasot tamu ma majahati guruhok kamu ma mabahen nadenggan
lului hamuma uhum, pitori hamuma nirupa, parpatikos hamuma uhum tuna sopot somarama, odingi hamu akka nama balu ayat saplalu sude maita. Dungi sai Roma hamu asa madata ninna Jahoba tuksura rarado samuna songon abit bunga dap-dap botardo bahenokku songon itak nakpe rara songon abit hasuba gabe songon hapas do muse moloringgas hamu tumangihon dohot mangihuton sai panganon muna do inadenggan ni gogoni tanoi sudah ayat 20 alai molo majua hamu jala mangalo sai na panganon ni podang do hamu sogot ai pamangan ni Jahoba do palugbahon songonima anggo sahatna hamuna akadongan sahaporsiaun di bagasan goari Tuhan ta Yesus Kristus jalan agabe topik ni mingguta sadarion belajar berbuat baik berhenti berbuat jahat hata batak didokon guruhon nadenggan pasohot najat hamuna akamanami do inanami mamereng turpukta di bagasatikion natar surat nakiringan di Jesayas bidusada ayat 16 1:20 Pitor adong doratu butu bagasan pikirata bohado hita mengalapati ibadah yang sejati. Bagaimana kita mengerti tentang ibadah yang sejati? Suku-suku nurap masai perlu doon tu hita di bagasatikion. Karena sebagaimana yang kita ketahui banyak orang beranggapan ya namanya ibadah ya beribadahlah. Bamar minggu tu gereja, datang ke sermon week, datang ke sermon kategorial. Ya kalau ada ibadah di rumah, martangiang majahatani debata, itu nanya tu sadah na beribadah. Toho dosa sitong nai amang dohot tamu nak kainang, sude na tapat dokoni bahwa na beribadah tu gereja, bolo adong di sermon kategorial, manang sermon week, manang sermon adong di patupa di luat na asing, ya itulah ibadah. Alai hamuna kamang dohot tamu nak kainang, molo taparohaun do di bagasan turpukta sadarion boy maberengota bahwa sasitongna dipahami bangsa Israel do di bagasa turpukon molorona sida tu bagas coro molorona sida patupaon aka ulang-ulang partodion manang nadi jabuni nasida ya udah itu aja lah ibadah tohodo songoni hamuna kadongan asa murah tatusi jamita di bagasan tikion marcarita majolo au tiki hujanak kiningan na di surat ni amat tapadita manwarang huta barat on ya barita mardongan podang di bari tahun di buku on nina adong masada keluarga marulang tahun ma amat taing jala masailas ma rohani poparanna anak-anakna patupahon acara ulang tahun ni natoras ni nasida natoras doli ni nasita. Jadi tinaung dapot tikinang binuhul dipatupa ma acara ini. Jala laos marsi panganon. Jala di na tikina marsi panganoni hudul ma anak koni amat taon. Dibuan ma tudu-tudu ni si panganon
ima marhite sada bedua, ima marhite lomok-lomok. Jala makatai ma anak kon naon tu natorasna doli. Songonon mahatana, Pak, kami anak-anakmu khusus menyediakan makanan ini untuk menghormati Bapak, supaya Bapak bersuka cita di hari ulang tahunmu ini. Ima padok ni anak kon naing maradopon natorasna. Alai hamuna kadongan di bagasan caritaon, di baritahon, ternyata bapaknya ini tiba-tiba berdiri lalu mengangkat semua makanan itu dan membuangnya dari pintu ataupun dari jendela. Masih tarsongot situ tudo. Anak kon naon mamereng na dipatupa natoras naing. Alai ahama didokon anak kon nai maradopon natoras na. Pak, kenapa begitu Bapak? Alai Roma alus ni Bapak naon madokon. Nakini nunga piga-piga hali hubereng tuluar marlewata polisi mangalului bedua namago di sabulani hutat taon ninna natorasnai. Alai ninna natorasnai. Au marpikir basotung donoaing yanakokon mananggelekon manako bedua na di sabolani hutanamion. Iru bandagabe hubolokon i si panganon bedua i ninna natorasne. Maila au ninna. Saya jijik dengan semuanya ini. Ninna natorasna doli ima maradopon yanakon nai. Hamuna kadongan sapor siaw. Hira atar songonima. Gobaran ni jamitata di bagasan tikion. Molo taparohando Jesayas bidusada ayat 10 onom 1 ayat 20. Jala molo tajaha Jesayas bidusada ayat 10 sada 1 ayat 14 i didokodo marhite hata Indonesia songonon didokot. Aku jijik dengan ibadahmu. Aku tidak suka dengan persembahanmu, dengan nyanyianmu, dengan perayaan-perayaanmu. Jala di ayat andorang soimu seng didokot do disi Tuhan tidak akan mendengarkan doa dan tidak akan menerima puasa mereka. Hamuna kadongan sapor siang tentu boido dohono taya ini juga sangat mengerikan. Alai puasa boi songon. Sodono yang songon pangalahoni yanak koni natoras nadoli nak kiningan pangalahoni bangsa Israelon. Dipabuati nasohakna. Marminggu nasida beribadah nasida. Jala ibadahnya sangat hebat. Musiknya sangat canggih. Persembahannya melimpah. Alai sudenai holan alani hasil kejahatan. Di bagas bait Allah manangna di bagas coro idaon songona uli-ulido nasida. Alai di luar ni bagas coro dan sarobang ulini ibana di luar dohot ulini ibana di bagas coro. Jala tabotoro nak kiningan di bagasan turpukon bahwa di luar ibadah
mereka melakukan penindasan, mereka mengambil paksa harta para yatim, para janda, dan orang-orang miskin. Jala di Timar 33 peninna nasida di patupado akka ulaon pani puon. Dan mencerminkan perilaku ni anak ni debatabe nasida pada hati haing. Godang namar ngolu munafik. Jala godang nasida na bermuka menjadi setan. Di luar ni ibadai. Amuna kadongan sahapur siaon totu suku-sukun maon waing tuhita. Bohado hita di bagasan partikianon. Bohado hita mamereng turpukta di bagasan partikianon. Bajujur mahita amang dohot tamuna kainang di bagasan partikianon. Songon dia do akapelean naung ita pasahat ing. Hita ma nama botoi jala urusan tadoi sasitong natu debata. Alana bahasa tadoko songoni ala memang latar belakang nih turpukta di bagasa tikyon bahwa di pelehon nasida do akapelean tu bagacoro ni debata alai sian ulau naso di halomohon rohani debata. Alani do hamunaka amang do tamunaka inang ubaina hubai pesada contoh bagaimana kita tadi, bagaimana kita memahami ibadah yang sejati. Songo dia do hita memahami ibadah yang sejati. Hamunak kadongan molo taparohaon di bagasan turpukta sadarion bahwa memang taboto do ibadah itu ternyata terbagi dua amang inang. Na parjolo ima na taulahonon oma na digoaran na ibadah na bersifat ritual ya, na bersifat ritual. Jala dada holan na taulahon di bagacoroon ibadah yang bersifat ritual, termasuk donang sermon-sermon kategorial, termasuk donang sermon-sermon week, termasuk do aka persekutuan doa na taihuton di lingkungan ta mungkin manang na di bagas ta mungkin manang na di dia pehita marulaon, termasuk do digoari liturgi manang ibadah ritual. Jalan apa duahon di Gobaro do ternyata ibadah itu tadi terbagi dua. Yang pertama ibadah atau liturgi ritual, dan yang kedua adalah ibadah kehidupan, liturgi kehidupan. Nah dua odo sasitong nana perlu ikon makna atta. Molo ulido hita di bagasan tikion, molo denggan do hita di bagasan tikion, molo mulak molo di bagas coroon pehita tutu denggan aka parkorata, denggan aka parediata, denggan musikta, denggan sound system ta, denggan salut na aka ulaun-ulaun ibadah ritual di bagacoro na tapatupa di bagasatikyon. Songonima nang hitadung bulak sian bagacoroon tu akka ulauta manang tu akka bagasta manang di dia pehita beraktivitas amang do tamuna kainang mencerminkan bahwa kehidupan ta ini adalah ibadah di dalam kehidupannya, ibadah manang liturgi kehidupan mahita di bagasan ngoluta marsada-sada. Ima marhite ibadah termasuk mai di akaparange di bagasan ngolutaon. Parange di bagasan ngolutaon. Bohado hita, bohado parangeta di luar ni bagacoro na pinarbadiaan ni tuhatta debata. Unang manyan nakiningan songon ilustrasi caritai parngoluota di bagasan tikion.
Alai hamuna kamang do tamuna kainang molo taparohaon do tutu nang petadok kon nakiningan bagak mamusik ta, bagak maparagedaan, bagak maparkorata, bagak masingar, bagak maperibadahat ta di bagas joroon. Songoni nang paru hita di jabu dung mulak sian bagas joroni debata. Songoni manyan denggan na hita di jabu. Songoni manyan hita denggan na nang diulaw tadi tonga-tonga ni masyarakat. Alay cukup do holas songoni. Ternyata firman Tuhan hari ini mengajak kita amang do tamuna aka inang. Ala adong do ahli nama dokon di gereja kita berbakti, di masyarakat kita beraksi. Lapatanna asa tadokon hita nauli di gereja, nauli pribadi ta, jalan nauli hita di tonga-tonga ni keluarga ta, tong do ikon marparbue ibadah tai di bagasan ngolut taon. Jalan mencerminkan, jalan menunjukkan karakter daripada Tuhan Yesus Kristus sebagai bukti ibadah ritual kita di gereja ini, sebagai bukti ibadah kita, ibadah kehidupan kita di luar ni huria na ta ulahun di bagasan tikion. Alani do hamuna kamang do tamuna kainang ahado horwa manfaat ni idihita. Apa manfaatnya bila kita melakukan itu? Bahwa ada satu yang diinginkan Tuhan dari kehidupan kita. Tuhan mau kita mengubah dunia. Melalui apa? Melalui perilaku kita. Melalui liturgi kehidupan kita. Melalui kita bisa menjadi garam. Kita bisa menjadi terang. Kita bisa menjadi berkat bagi kehidupan orang lain. Tidak hanya di gereja, tidak hanya di rumah, tetapi kita juga bisa berkat di tengah-tengah masyarakat kita supaya dunia ini bisa berubah. Alanido hamuna kadongan ya altar ibadah dada holan nadi joloon. Dada holan nadi joloon. Alai boido atusata molo altar na sejati sasitong na dirita sadiri, pribadita sadiri. Alani amang do tamuna kainang unang maadong nalipe parngoluota dung mulak hita beribadah sian garejaon. Alai se manok tong ma ibadah manangna gabe altar yang sangat-sangat terbaik mahita nang di tonga-tonga ni akka parulaota manangna altar na terbaik mahita nang di tonga-tonga ni kehidupan masyarakat. Muna kadongan sasitong na masay mene dorohat tali baga sa tikion. Masay lungud do pakilalata di baga sa tikion. Alania haban na lungun rohat tadi baga sa tikyon amang do tamunak kainang. Ala las do roha perkembangan ni huria na marjongjongan di baga sa tikyon. Las do rohatta di perkembangan keuangan gereja di bagasan tikyon. Jalalas do rohatta amang do tamunak kainang di perkembangan musik gereja na semakin hebat di bagasan perayaan gerejawi. Jalalas doroha molo gereja fantastis di bagasan tiki. Alai seiring sian perkembangan yang sangat fantastis ita bereng hamuna amang do tamuna kainang. Ternyata kita bisa melihat bahwa banyak anak-anak Tuhan yang dikategorikan dia adalah anak Tuhan
pengikut Kristus alai daksuman pangalahona jala boy berengota masai viral donoang anak-anak ni Tuhan di bagasa tikion gabe makorhon may hailaw bolon nang dihita. Dak kita sa sitong na namangulahon hala na asing do dongat alay tutu dongat ta Kristen ibana alay holan marhite ala marhite na diulaon ibana hajahato ni gabe piralma nang nasida piralma nang hita di bagasan partikyanon hinorhon ni pangalahon ni sasahala Kristen gabe makorhon may nang tungolu parugamota di bagasan tikyon. Alanido hamuna kadongan sa porsyaon di bagasan turpukon diajak dohita amang do tamu nakainang asa adong perubahan di tonga-tonga ni nguluta. Ito nakiringa di kondisi marhitaya sa plonomi marburi ma hamu urasi hamu dirimu na pahola kamu ma hinaroa ni pabahenan muna sian jolo ni mataku pasot hamu ma nama jahati. Artinya ada sebuah pertobatan, ada sebuah perubahan. Mungkin ditarik mau tu tanggal 31 Oktober di hari Marsogot ima hari reformasi. Hari reformasi na dicanangkan ni si Martin Luther. Molo didokon hari reformasi totu gereja pe ikon merubah sada pembaharuan di bagasan persekutuan ni boha asa lam boy nang ruas di huriai denggan ido molo didokon reformasi gereja alai nang tuhita pe di bagasa tikion molo didokon hari reformasi tuhita pe ikon mampu mereformasi dirita sian hal-hal naso di halomohon rohani debata membaharui kehidupan kita pada saat ini dengan mengatasnamakan firman Tuhan bahwa firman Tuhan itu adalah membuat kehidupan kita untuk berubah kepada hal-hal yang signifikan. Tatarikon ma akka dosa. Ulahon ma akka ulahon nadingkan. Ulahon ma akka ulahon aksi sosial. Jala conok mahita tutuhani di bagasan hajonohota tutuhani denggan ma ulau ni tuhani tapa adar di bagasan ngolutaon. Nyanjol ma pardosa duhita amang dota muna kainang. Dangadong nasikop ngoluta di bagasan tikion. Kita bagaikan kubangan lumpur yang penuh dengan keberdosaan. Jadi molo tadok kodojol ma pardosa doa Tuhan. Badiado anggoho. Naneng dohonon na disi amang dota muna kainang. Unang ma tasia-siahon anugrah na nipasa ni Tuhatay marite Jesus Kristus tuhita. Pribadi yang kita imani untuk membasuh, untuk membersihkan kita dari dosa adalah Tuhan Yesus Kristus. Tapar hamaul may saluhuna. Taulah maaka na denggan. Jala denggan manang hita, denggan manang pribadita di bagasa tikyon mencerminkan pribadi daripada Kristus Yesus Tuhatay. Alani tajah majola mang dota muna kainang Psalmen 24 ayat 3 1 ayat opati. Molo dapota di hata Indonesia Mazmur 24
ayat yang ke Mazmur 24 ayat 3 sampai dengan ayat 4. Dalam bahasa Indonesia didokon, siapakah yang layak memasuki bait Allah? Yaitu hanya orang yang bersih tangannya dan murni hatinya, yang tidak menyerahkan dirinya kepada penipuan dan yang tidak bersumpah palsu. Atong hamuna kamangdo tamuna kainang di bagasan Pesalmen 24 ayat 1 ayat opaton di paadar do tuhita asa songo dia hita ibadah ta di garejaon, ibadah ta di jabu songoni manang hita di luar jalan dung songoni hita di luar tapa marurat marparbue ma nang hapor siauta di bagasan parngolota di bagasan Tuhani ay ido songon sada sileolehon ay ido songon sada basa-basa ni debata tuita. Amen. Mauliati maali Tuhan di pasa rohanami tuho naung mangalehon tuhami sada pangatusion bahwa ternyata ibadah yang sejati dadaholan na di bagacoroon alay dohot do nang di bagasan ngolunami jalagabe ibadah manang ngolunami di bagasan partikyanon ali Tuhan. Dadaholan ibadah di bagasan ngolu ala ikon adong do aksina ima marhite akka na mangulahon akka nadenggan. Sude na ali Tuhan ala ni asili roham tui dangadong sasitong na ali Tuhan nabuhi hupangasahok kami soholan ho di bagasan ngolu namion. Ala ni ali Tuhan gabe siulah hatami mahami di tonga-tonga ni ngolu namion asaboy tutu lamdenggan hapor siyaon nami. Ali tua di bagasa tikyon pasu-pasu ma nang huriam saluh na ka program ni huriam di bagasan program ni huriam homa ali Tuhan na jongjong baik di dalam kepanitiaan Natal di bagasan kepanitiaan pesta gotilon pe ali Tuhan homa nama masu-masu akar ruas manang situa nang tarpilit ali Tuhan asaboy ali Tuhan merdalan ulaon pesta gotilon dohot pesta Natal di tahun 2022 on. Songoni mali Tuhan nang di bagasa tikyon martang yang dohami tudongan nami si Roni Samuel Sinaga dohot Yesi Erpan Boru si Matupang nang marsaka manasida di hari Sabtu 12 November 2022 mardongan saripe sayhoma na mamasu-masu na sida ali Tuhan jala homa toktong na jongjong di rumah tangga na baru ya sagabe ripe sitiruon na sida di jolonami terlumubi di adopanmu nabadiai ali Tuhan di bagasan partikyanon pe martangyang dohami ali Tuhan tu program ni distrik nadong noang di kayaluyan ali Tuhan imana patupahon pesta tahun kesehatian sayhoma na jongjong di ulaw ni jala huboto hami na niuluhon ni pimpinan ni huriam do ali Tuhan inang kadep diakonia ali Tuhan inang pendeta Deborah Boru Sinaga sayhoma na mamasu-masu ulaun tahun kesehatian puncak tahun kesehatian di bagasa tikyon asaboy mardalan doho denggan ramo timahami ali Tuhan di bagasa Yesus Kristus martangnya kami tuho amen. Marede mahitas yan buku ede nomor 614 huhut mahita pasahaton pelean de las pus tujolo. Jesus, honor,
yakon ma peliatan. Ale de bata amanami na di banua gicang horo haroruan ni saluhut silelo na ring gandot na sauli basa na maliutus. Hupasat tami masyan na nilihon mi tuhami pelen nami tuho. Say jala me gebe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilianon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhitete todim. Asalam tadahami godang ni silolon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama namin na di banua gicang, say penorbadi amaguarmo, say Roma harajaon mo, say saut maloma ni roham di banua tongon so na di banua gicang, leon matuhami sadarun hanguluan siapari, say samado sanami songopane sanabi, di dosa ni dongan amardo sa tuhami, una kami tugitu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahita di bagasad dami, calohamu mapasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu, cala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma buhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma buhina tuho, jala di pasauron ma damena tu todim. Amin. Selamat hari Minggu, tuhita salukna. Salam.